panga . siis on vasak neli ülipikk . ja siis parem viis läheb siin kaaniks . ühesõnaga parem neli . tule kõik jälle sisse . 80 vasak neli ülipikk . siit tuleb nüüd vasak neli ülipikk . ülipikk . sika on vasakult . Parem neli , 200 sikka on paremalt . Uuesti , on ta sikka on paremalt , mitte ei ütle uuesti . noh , nüüd sai vähemalt lahti sellest jälle . jamast jah ? no supsist jah . aga nüüd on hoopis sikaan vasakult . ongi nii või ? nüüd on palju parem pidamine . Field . nii , parem neli , 150 , vasak kolm , pikk pluss junn sees . nüüd vara pidurdab , keera , talla . väga hea , parem kolm . ja vasak üks tagasi , käkker , ei ole vaja , kohe niimoodi noks , näe esimesega oleks paremini tulnud . 200 vasak kolm pikk , junn sees väljas . mahub , mahub , sika on vasakult . parem neli , takistus väljas ja parem kolm , takistus sees . Läheb vasak kolm , väga hea . sika on paremalt , aga see on mingi teelt maha sika on , siuke võitu esimesega . peaks tulema sika on vasakult . parem kolm pikk . vasak neli . Läheb takis . vasak kolm pikk . Läheb parem neli . Flat finish .